oedd Iesu yn teithio i Jerusalem. Roedd ei disgyblion gydag e'n gwmni. Daeth i bentre lle oedd menyw o'r enw Martha yn byw. A dyma Martha yn rhoi croeso iddyn nhw i'w chartre. Roedd gan Martha chwaer o'r enw Mair. Eisteddodd Mair o flaen Iesu a gwrando arno'n siarad. Ond roedd Martha'n brysur yn gwneud gwaith tŷ. Gofynnodd Martha Iesu, "Arglwydd, wyt ti ddim yn poeni bod fy chwaer wedi gadael i mi wneud y gwaith tŷ i gyd? Dweud wrthi am ddod i helpu." "Martha annwyl," medde'r arglwydd wrthi. "Paid â phoeni am y pethau hyn i gyd. Dim ond un peth sy'n wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu gymryd oddi arni hi."